Alliance Recruitment, we're based in New Zealand and we're 100% owned and operated by a Samoan family. We're here to recruit people, give the opportunity to people for full-time work in New Zealand as a skilled worker, so trades, carpenter, mechanic, or anyone who's successful with the quota to be able to come over to New Zealand. E, ka lelei loa le mea a fai se, lea ua maliu mai le toeaina ua lei loa po o fea a maua se tupe. Sema, aua e te popole. Sa ou alu fai lau insure. Ae se i o taeao ou alu e vaai po o mafai ona fai sau loan. Fea mea fai au loan e te le o faigaluega. Na o le fama si au tama la e fai lau insure. Mom, ke pogi! Se ku mai nga, ku mai. Son. Oh mai. O le a ese kala. O lena sa ou faia le insure a le toeaina ae ou te le i sau. Lena foi ua uma ona meli atu ai pepa e release ai ia oe le insure a le toeaina. Se i oo la taeao usu ai o le ofisa ma ave le pepa maliu. O lau inisiua e auala ai se teugatupe mo le lumanai manuia. E mo le puipuiga tau tupe o lou soifua e tua i ai le fanau, le tinā po le tamā o le aiga. Ma e mafai ona toe nono atu mo so o se mafuaaga e te finagalo i ai. A le mafai loa sau tatou e o e faauma tala. Tina, aua te popole o lea e mafai ona fai le loan mo si au alo. E le silou la si au tama sole. Samoa Life, le inisiua mo tagatanuu o Samoa. O faigata iā oe ona tausaili se tupe mo maliu, faaipoipoga, aoga a le fanau, taavale, po o se fale fou. Isa! Yahoo! Maua lona kama! Ua vili mai nei lea ua maua! Kope kope manuele le kapugia, kope le lope maua nei! Afio mai nei loa i le Federal Pacific Finance mo so o sou manaoga tau tupe vave. Oi le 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 le! Ah, sa tatou le faigaluega! Federal Pacific Finance, serving Samoa's financial needs. Vae aua le itumalo o Faleata Nu.4. Ia, le susu o lau susuga i le Taitai o le Samiga, afifio foi le Afioga i Minisita, atu mai lava le Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, foi ia sui usufono o le Palemene o Samoa. Ia, itu taulagi, itumalo, uo, au mea mamae. E i ai le manatu e sau se taimi ona to lea o se outou palapala se faafeiloaiga a le itumalo. Ae i ai le manatu o le a tatou tuua le avanoa i le susuga i le faafeagaiga ia na te taitaia i tatou i se sauniga. Po ia, lau susuga Aletise. Faafetai. O le a tatou tapuai i le Atua, tatou tatalo. Le Atua mamana e, le Atua faavavau lava lau afio. Potopoto mai lenei itumalo e faafetaia lou alofa ma lou agalelei, aua o lea ua tino mai galuega sa taumafai e faatino. Matou omai e toe faafoi atu la le viiga, aua ua tau ma onomea mo lou suafa. Aumai lou agaga e taitaiina lenei sauniga, mea uma o le a matou taumafai ai i lenei afiafi, maua ai se viiga o lau afio. O le matou tatalo lea, e ala iā Iesu Keriso la matou Alii ma le Faaola. Amene. Ia, se pese e tasi o le sa pese masani o tatou EFKS 144. Ua sona oli oli nei lou loto iā Iesu, ua ia faaola ia te au o lau lea pese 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 pese. Aleluia, aleluia. Lou agaga o Iesu. Salamo 127 o upu masani a Solomona i aso faapenei. Faafofoga ou te faitauina le fuaiupu muamua. Afai e le atinae e le Alii le fale, na galulue fua i latou e atinae. Faamanuia mai le Atua a tatou faalogologo. Si ona afioga ua faitauina, o ia le viiga ia te ia ma tumau ai e faavavau. Afai e le atinaeina e le Alii le fale, galulue fua i latou e atinae. Lagona lea sa iloa e Solomona, taimi sa ia taumafai ai fau le malumalu ma le nuu. O le faigata ma ona tiga, mea sa faalavelaveina ai le malumalu. Peitai na iu lava ina uma ona fausia ona ia sau usuina ai lea o le pese lenei. A le fesoasoani mai le Alii, e le aoga a tatou taumafaiga. Tofa igoa matua, tatou nuu. Tofa Ale ma le falefa o le aiga Sa Malama. O lea ua maimoa le lalolagi ma tatou uma lea ua tu mai le galuega. Tino mai le faatinoga. O le fesili aisea? Tali lea na aumai e Solomona, leaga sa outou atinae faatasi ma le Alii. Sa outou kamuta faatasi ma le Alii. Sa outou palusima faatasi ma le Alii. Sa outou tutuifao faatasi ma le Alii. A lea ua tino mai. Malo le fai o le faiva. Lau Afioga i le sui usufono, malo, faafetai tauatai. Lea ua filomeo lou itumalo, lea ua faatinoina ina o lau tulai mai. Peitai e lagona e le mafai lenei mea pe ana le aumai le lagolago a le Malo. Lea ua afio mai Afioga i Minisita, ua aumaia lenei laolao matagofie o avanoa se i atinae ai itumalo taitasi aua le lumanai o Samoa aoao. Ia, ne i tatou avea le viiga o le Atua i lenei aso, ae foi ia le viiga ia te Ia, tumau, ona o mea uma ia ua faatinoina. Fesoasoani a le Malo, galuega a tatou uma le tatou itumalo, le aukamuta ma le falefa o le Aiga Salemalama, tapuaiga mau o tama ma tina matutua ma lenei itumalo, e le ua tina mai. Le Alii e le Atua, fai ia ma ou viiga. Tumau ia te oe le viiga e faavavau. Amene. Tatou tatalo. Le Alii e lo matou Tama. Ia moni lelei lava lau auauna Solomona. Ana le seinoa lava lau afio e le tu lenei faamoemoe. Aua sa e atiae faatasi ma i matou. O e ua tau faisao i lenei galuega, o lou agaga na galue ai. Palemia ma le Kapeneta, Malo, matou nei ua taumafai e faatino lenei atinae. Matou faafetai ana le senoa lava lau afio e le i ai lenei aso. Ia o matou tatalo faaauau mai au manuia le Alii e matou savalivali ai i le lumanai. O a le mea ua matou taumafai e faatino, viia ai pea lou suafa faavavau. A o le tatalo ia avea lenei fale ma lenei maota, tele ai ni atinae, ia manuia ai le nuu, manuia ai itumalo, manuia alaalafaga taitasi, ae sili ona manuia lau Ekalesia. O matou tatalo le Alii e, aumai lou filemu mo i matou i lenei afiafi. Sa valivali atu ai i lou aso sa taeao, tapenaina pea i matou ma lagolagoina lo matou faatauvaa, ona o lau pule faasoa i lo matou ola. Faamagalo o matou sese ua e tele naua, o lou alofa tunoa ua lava lea Keriso, magalo ai le tagata toilalo. Ia a matou tatalo, tele mea ua le mafai ona faaleoina, a ua silafia e lau afio mea ua tatau ma ona mea mo so o se tagata. Tatou ma lau afio lenei afiafi, seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Manuia lenei aso, manuia lenei fale. Faaaogaina pea e le Atua o tatou faatauvaa mo ana feau. Ia ua faafetai i lau susuga i le faafeagaiga e tusa ai foi ma le mau folafola ma le upu faamanatu e limataitaiina ai le faamoemoe o lenei aso. Agalelei pea le Atua ia foai le mau aua agaga e le gata i le tatou nuu nei, ia le tatou itumalo, ia o Samoa na potopoto. Agalelei le Atua. O lenei itula ou te valaau atu ma le agaga faaaloalo i lau tofa Ulu Vaomalo Kini, e saunoa e faafeiloai le maualuga o afioga i Minisita, ia aemaise le mamalu ua tatou feiloai nei. Faafetai. Susuga i le Taitai o le Sauniga, afifio sui usufono mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, lau Afioga i le Minisita o Tupe, lea ua e tauaveina nei le toesea o le Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai ma Agafesootai e Samoa. Lau Afioga i le Taitaifono o le Fono Faafoe, po o lau Afioga foi i le Minisita o Faatoaga, Faigafaiva ma le tele o laau eseese. Le mamalu ua aofia i lenei ituaso matagofie ua faia e le Atua tatou te olioli ma fiafia ai. O paia faale-atunuu ma paia faale-Malo, ou te talitonu o le afio mai o sui usufono mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa, o le faamatagofieina lea ma le faatinoina o tiute fai e faapei ona latou aumaia ai le tala faasolopito. E le gata i lea, a o le tulaga foi o le faatinoina o lenei poloketi manaia, 200,000 lea ua momoli i atunuu taitasi, po o Malo, po o nuu taitasi o le atunuu o Samoa. Lau Afioga i le Minisita o Tina ma Tamaitai, ou te talitonu o lea e te seei ma e saasaa i lou tuiga ma lau nifo auro ma lau nifo oti i lou malae o Vailoa, aua le paia o le Faasisina ma Salilomaiava, le levaleva ia Safaletaua ma Paloli na potopoto. Lau Afioga i le Minisita o Faatoaga, Faigafaiva, lau Afioga Laaulialemalietoa, o le paia maualuga lea aua le afifio o Aiga Sa Malietoa ma Aiga Sa Tupua, e susu ai le matua ia Leasi ma le aiga, o lou vaa fetalai. E afio ai, e susu ai le Laaulialemalietoa, ia e faapea foi e na faasaosao, ae tainane le paia o le usoalii. Pola puipui le la toalua, Saletolo ma Lealiifano ma le mamalu o le Faletolu. E te saasaa ai i ou malae, o malae filogia. O lea ou te talitonu ua toesea le Afioga i le Tamaitai Palemia, le Afioga i le Sao Faapito, o le uluai sao ma le paia o le Aiga Salevalasi. Ua uma ona faailoa i le atunuu le tulaga o le motu i Sasae i le Faleagafulu, i le afio ai o le Kovana Sili ma le Kovana Lutena, le afio ai o le Peresetene o le Senate, ae tainane le Fofoga Fetalai o Maota e lua, Maota o Sui ma Maota o le Fono Faitulafono. Lea ua taotoga ai e sa le tulaga o i ai aua le falelima i Sasae ma le falelima i Sisifo, Tutuila ma Manua. O lea ua maea ona outou faiupu, ua atoa Samoa. A tuu i se isi faaupuga, ua tasi Samoa. Lea ua taotoga nei ia sa ma le suafa lea ua outou faasuafaina ai le Malo Tutoatasi o Samoa, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A lea, ua taotoga ia sa e pei o le fetalaiga ia Fitiilagipula ma Toa. Ua malamalama foi le atunuu. O lea tasi lea alafua ma le faitotoa avanoa lea ua outou tatalaina i le tulaga o le faafaigofie o femalagaaiga. E le gata i lea, le tulaga o fua o faaeleeleaga, ua mafai ai ona faatino faatasi le tulaga o le faigamalo a Tutuila ma Manua ma Samoa. O le tatou manatu lea, pei o upu o le taitaiina o i tatou i lenei aso e le Afioga Paia a le Atua. O tatou manatu lea, upu o le Fai Salamo, fai mai ua vaai ae Tavita i le lagi ma ana upu, ua vaai ai i le lagi ma galuega a ou tamatamailima. Ua faia le la ma le masina, o fetu ma paneta eseese. O ai la le tagata? O ai le tagata ua e asiasi mai ai ma le atalii o le tagata? Tatou talitonu i le faavae o le Malo Tutoatasi o Samoa. E faavae i le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Tolu ona suafa ae tasi o le Atua. E soifua e faavavau faavavau lava. E momoli atu le faamalo a lenei nuu i le tatou faigamalo. Faamalo lo outou papale mai, poloketi mananaia ma le lelei. Pau lava le faamoemoe e tasi, talosia o lo o faaaogaina lelei lenei 200,000 ua foai mai. E mulimuli ane tai miliona pe fia, a o le a foi le taimi. Onosai, o le onosai lava e pei ona fai mai Iopu, onosai, faapalepale ma faatalitali e pei o fofola ai lau taamu a le tou alaalafaga, Aopo, Sasina ma Fagaee. Fofola i le Atua lau, i le lagi lau taamu, se i toto mai ni ua, ua o faamanuiaga, lea e feagai nei ma si o tatou atunuu. E timu, la, la, timu. E faapena le agalelei o le Atua. Lea ua tatou fesilafai ai i le magafa tau soifua maua ma le lagi e mama. Ua le o siitila ma ulula, a o le ava tuli ma le ava fatafata e pei ona iloa e saunoaga. Tatou te oaoa i faleseu ma saa i maa o malie. Aisea? A lea ua tu le Malo. Ua 60 tausaga mai le 1962, lea ua 60 tausaga talu ona tu le Malo Tutoatasi o Samoa. A o le tatou talitonuga foi i le tulai mai o le faamoemoe i le Atua, faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, e le i, masalo e le i atoa le se 2 tausaga po ua tai atoa foi. O lona uiga, O le luitau lea mo le faigamalo, le luitau, ia onosai, onosai i mea tiga, e faapaleina outou i le pale le mamae, aua lo tatou talitonuga i le Atua soifua faavavau. O lenei aso, le fesagaina o Segaula i lo lua toalua o igoamatua Ale ma Ulu ma oulua aiga, Gafa o Saatoe ma le Itulua o Satunumafono, e faapea foi le Vaaulu, ia ma le tulaga o le Toafa ma Faleata. Lea foi ua maua atu, o lea tatou te feiloai ma tatou fesilafai aua ia le falesatalaua i le afio o le alo o le Tuitoga, lua toalua Lauati ma Motopuaa. Faamalo faafetai. Soso mai, tuutuu mai outou aao, aua o le olo maualuga lea i nei Toamua. E pei o tatou ia i la, ia, ui lea, ui lea, e leai, leai, leai se mea e tasi a le tagata se i vagana le Atua ma lana pule faasoifua ma lona malosi. Ia alofagia le Atua lenei aso o le a le faamata fauloaina se leo. Mama le lagi i lau susuga i le faafeagaiga taulagi, ni ao lealea ma ni mea tulisavili ia lua afioga i Minisita. Lo lua toalua, Ale ma Ulu ma oulua aiga, ia aua ne i gau le tootoo pe solo le fue. I mamalu o le auvalaulia, ia papatisoina i outou ma tatou uma i le suafa manumalo o le tatou Alii Toitu nei mo a taeao ma oo i le faavavau, faavavau lava, soifua ma ia manuia. Ia ua faamalo le saunoa i lau tofa le igoamatua. Faalai auai foi lenei aso ma le faamoemoe. Ia agalelei le Atua, maua le malosi, maua foi le lauga aua le itumalo ia ma Samoa na potopoto o lenei itula. E ia te au le ava ma le faaaloalo tele e tau ai, ou te valaau ai i le Afioga i le Minisita, Minisita o Tupe, Afioga ia Mulipola, aua lana saunoaga autu o lenei aso. Lau Afioga i le Minisita, faafetai. Tulai ma le agaga faaaloalo le susu o lau susuga i le Taitai o le Sauniga, lau susuga Reverend Dr. Eletise Suluvale, faapea le aufaigaluega paia a le Atua o le itumalo ua tatou mafuta po ua tatou le mafuta foi i lenei aso, ae o lo o tapuaia mai lenei faamoemoe a le tatou itumalo. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o lenei aso, i paia faale-Malo, aua le afio o le Afioga i le Minisita o Faatoaga, lau Afioga Laaulialemalietoa. O le sui usufono, afio foi le tofi o le itumalo, Faleata 4, lau Afioga Ale Vena Ale. E faatulou foi i le paia faaleaganuu, aua le alaalatai o Ale ma Ulu ma o la aiga. Tainane le gafa o sea ua toe ma le itulua o Satunumafono ma Vaaulu. E le faagaloina foi le paia maualuga o le itumalo, aua le afio o le alo o Tuitoga, alaalatai lo oulua toalua ma le fale Sa Taalaua faapea Faleata ma Ituau. O paia ma mamalu maualuga lena aua le itumalo i ona tulaga faalupelupeina. Tulai ai ma le ava ma le faaaloalo tele e fai ma sui o le Malo, aua le afio le Afioga i le Tamaitai Palemia o Samoa, afifio Afioga i Minisita o le Kapeneta ma le Faigamalo, e faaleo le agaga faafetai aua lenei aso taua. O le molimauina o le tatalaina o le Ofisa o le itumalo Faleata 4. O upu a le Tusi, o le faamoemoe ua taunuu, o le laau lea o le soifua. O lea foi ua togi pa tauleave ma ua sili foe o le faatautaiga sa alo i ai le itumalo ma lenei galuega matagofie. E le o toe po malae i le itumalo i lenei poloketi taua a le tatou Malo o lo o faagasolo nei. O le faamatuuina atu lea o le taitaiga o atinae mo afioaga i le faamalumaluga a alii ma faipule, aemaise o le faafoeina ma mataituina e le Komiti mo le poloketi a le itumalo. O lea ua faatupeina i le Tala Faatatau o Tupe a le Malo i tausaga taitasi, e tauala atu i le poloketi mo le atinae o itumalo, District Development Project. O lo o taimua ai le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Afioaga ma Agafesootai. O le faamoemoe, ia faalelei atili ai atinae i totonu o itumalo taitasi, ina ia siitia le tulaga tau tamaoaiga ma ia gafataulimaina le soifua manuia ma le ola lelei i totonu o le itumalo, nuu, ekalesia ma aiga taitasi. O le tasi o vaega taua o lenei atinae, o le fausiaina lea o le ofisa o le itumalo. E tapu vaetasi ai le mamalu o le itumalo mo a latou fonotaga, ma soalaupule ai mataupu taua ma atinae a le itumalo. O le a galulue ai foi le aufaigaluega filifilia e toatolu ma le Komiti o le Fono Faavae a le itumalo, aua le faafoefoeina o lenei atinae taua e manuia uma ai le itumalo o Faleata Nu.4. O lea ua tatou molimauina le matagofie o lenei galuega ua tatalaina i le aso. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le mamalu o le itumalo i lo outou le faalogologotiga i le sautia ma le laina aemaise le galulue faatasi ua tino mai ai lenei galuega matagofie. E faafetaia foi le Afioga i le sui usufono po o le tama o le itumalo i le sailimalo ma lou galue soosootauau ma le mamalu o le itumalo ua atoa ai tino o vaatausili i lenei aso. E le faagaloina le faafetai i le aufaigaluega totofi a le Atua o lo o faafalelemalu i lenei itumalo i la outou taulaga tatalo i aso uma sa talosia ai lenei galuega ua faataunuuina ma le manuia. O upu a le Tusi, a le atinae e le Alii le fale, e galulue fua i latou o e atinae. O le tuualalo, ia faaaoga tatau avanoa, ma ia aua ne i vale tuulima nei avanoa taua ua tuuina mai e le tatou Malo. E faamoemoe le manuia o le itumalo pe a lelei ona lufilufilima lelei e le sui usufono, le Komiti o le Fono Faavae a le itumalo ma le aufaigaluega nei fesoasoani mo le atinae talafeagai a le itumalo. E tele luitau, ae ia loto tetele ma faamoemoe i le Atua e manuia ai faamoemoega uma. Ia faamanuia tele le Atua i lenei galuega, ia fai ma punavai e puna mai ai manuia ma le sosia o atinae eseese ina ia manuia ai aiga, ekalesia, nuu ma le itumalo. Manuia tele lau susuga i le Taitai o le Sauniga, le Afioga i Minisita ma sui usufono ua tatou auai, faapea foi le mamalu maualuga o le itumalo, ma ua tatala aloaia ai nei le tatou Ofisa o le itumalo Faleata Nu.4 mo lona faaaogaina. Soifua ma ia manuia. Mai luma mai luma lau vala. Mai luma lau vala. Ia, se i toe fai se patipati i le saunoaga matagofie a le Afioga i le Minisita. Ia, faamalo faafetai. O le tatalo a le itumalo, susuga i le faafeagaiga, ia agalelei le Atua maua pea outou finagalo aua Samoa nei ma taeao ma aluaga. Agalelei le Atua i lou tulai mai. O lenei itula, ia, valaau atu i le susuga i le Taitaifono o le Komiti, ia po o le Afioga foi i le sui usufono, le tofa i le igoa matua ia Ale, ia e talifuaitau i le saunoaga matagofie ua pau e pei ona saunoa i ai le Minisita i lau Afioga i le sui usufono. E le mafai se tala o le tatou galuega, ae tatou te le i oti le lipine. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai. Ou te muai faatulou atu i le paia maualuga o le tatou taeao nei Tumua. Ia, afifio foi Afioga i Minisita o le Kapeneta, Afioga foi i sui usufono, ia, le paia maualuga o le tatou itumalo, aua le afifio o Ale ma Ulu ma oulua aiga le Gafa o Aatoe ma le itulua o Satunumafono. E faapea foi le tofa i le Vaaulu na falelima i ai aiga o Toafa ma Faleata. Ia, e faapea foi le alo o le Tuitoga ma le Fale Tauaki ma Motuopuaa ma le maualuga o le tatou itumalo. O lea ua motu i lagi le tatou faasagi le tatou Tapaau i le lagi. E taitaina ai tatou i lenei taeao, susuga i le Taitai o le Sauniga. Ia ma o i luma foi o le Atua lenei taeao. Ae avea ia lenei avanoa taua, tulai atu ai ma le faaaloalo tele, e ai au nei o faigafofoga i le paia maualuga o lenei itumalo, Faleata Nu.4 i ona tupu ma ona ee, e molimoli atu ai le agaga faagaeetia ma le loto faafetai. Lau Afioga i le Tamaitai Minisita, lau Afioga Mulipola, tusa ai ma le saunoaga matagofie, faalaeiau foi, faalototeleina foi ia le itumalo, ia aemaise foi o le soosootauau mai ma le Malo ma le itumalo, ia ua mafai ai ona faatinoina nei galuega. Momoli atu le faafetai tele. Faafetai foi i le tatou faigamalo, tusa ai foi ma lenei foi fuafuaga alualu mamao, ia aua le faamatuuina atu lea o vaegatupe e fausia ai ia maota nei o Fono Faavae ia o nuu ma itumalo. E le faaitiitia le agaga faafetai i le tatou Malo, ia ma ua i ai lava le faamoemoe o lenei itumalo, o a uma fuafuaga uma lava a le tatou Malo, ia e matua lagolagoina e lenei itumalo o Faleata Nu.4. O le tala o le tatou galuega, ia, o le fanua lenei e faatulai ai le tatou galuega lenei, ia, o le fanua o le Aiga Sa Ale. Tofa i le Igoamatua ia Ale lea Kaio Komiti ia Maau nei. Ma ua uma foi ona i ai i luma o le Aiga o Sa Ale ma ua tuuina atu foi i luma o le nuu ma le itumalo ina ia faamatuuina mai le eleele lenei, ia mo lona faaaogaina e fausia ai le maota o le Fono Faavae o le tatou itumalo o Faleata Nu.4. Na tuai ona amata le galuega ona na i ai nai faafitauli tulai mai i le fanua lenei. E i ai foi nisi na o latou taumafai ina ia taofi le galueaiina o le galuega. Ia ma na oo lava i le Tulafono, ia ma ua faamanino mai le Tulafono, o le fanua lava ia o le fanua tau suafa Ale. Ua i ai le maliega o Ale ma Ale ma le Aiga o Sa Ale, ma e le mafai ona taofia e se isi le galuega. O le mea la lea, ia o lea na amata ai loa ona faatulaga le fausiaina o le galuega pei ona outou silasila atu i ai. O le faasalalauina o konekarate mo le tatou galuega, e lua kamupani na o latou tuuina mai ni a latou ofo. O le kamupani lea a le alii Saina o Wong Sing e $135,000 na te fausia ai le galuega atoa. O le kamupani lea AK Build, o le latou ofo e 125,000. Ia ma o lea na talia ina e le Komiti le kamupani lea AK Build. Ia ma o le kamupani lava a alo tama fanau foi o le tatou itumalo. Lea na manatu ai lea o le Komiti Faafoe, e leai se mea la ave fua i kamupani ia Saina mea e omai e fau mea o la e agavaa foi ai ia konekarate fau fale a le tatou itumalo. Ia lea la ua tino mai galuega, ia ma o le tupe atoa lava na alu le fausiaina o galuega le $125,000 faatasi uma ai ma materials ia ma totogi o le au kamuta. Ua faatotogaina foi ia le tatou maota nei o le Fono Faavae, ua i ai uma ia kesi ma computer, masini ma mea uma lava e oo foi i o internet ua faatulagaina e tautuaina ai le itumalo ia aua le Fono Faavae. Ma o lo o i ai foi le faamoemoe e mafai ai foi ona maua ni fesootaiga e faaaoga i ai le ofisa lenei e tautuaina ai le tatou itumalo, aemaise ia i latou o lo o afifio ma alaala i atunuu e mamao. O lo o i ai foi le faamoemoe o au nei e tuuina atu i luma o le Komiti lana uluai fonotaga muamua o le a lumanai nei, ina ia i ai se Komiti faufautua faapitoa, an advisory board, e aofia ai ni sui o le itumalo o lo o afifio ma alaala i atunuu i fafo, i Niu Sila ma Ausetalia faapea foi Amerika ma Tutuila, ina ia mafai ona galulue faatasi ma le Komiti Faafoe ma aumaia ni fautuaga faatasi ai foi ma le pulega alii ma faipule o afioaga tau Toamua faapena foi le afioaga i Saina mo le galulue faatasi ina ia faasoasoa lima lelei. Pei foi ona saunoa le afioga i le Tamaitai Minisita, ia aua lava le tautuaina o le itumalo i le tele o ana atinae. Ma e le o se mea faigofie le tulaga i le Komiti, aemaise o au nei i le silasila mamao atu lea i atinae o le faaaogaina o tupe. Mo le silafia e le tatou itumalo, o le seleni lea ua aumai i le 200,000 nei, e faapitoa lava mo le fausia o le nofoaga lenei o le Fono Faavae, lona faatotogaina, ia faapena foi ia totogi o le aufaigaluega ma alauni o le Komiti. Ia lea la ua matua faaaoga tatau lava le seleni lenei. A o le vaega o le miliona tala lea o le a fuafua mai, ia o lo o i ai ia atinae e faaaoga i ai ia le seleni lea. Ma ua faataoto mai foi e le Malo ia ana fuafuaga alualu mamao mo le faaaogaina o tupe nei. E le faapea foi lele soona manao lava tatou e faaaoga i se mea e fai ai ona fai lea, leai. Ua uma ona faataoto le tatou plan ma ua uma foi ona tuuina atu i le Minisita ia tatou manaoga, ia ma o le a silasila totoa i ai i le faaaogaina o nei seleni. O le faatotogaina o le tatou ofisa i masini computer, o internet, o kesi uma, o nofoa, mea uma lava ma masini o lo o faaaogaina e le ofisa ia ma le faipule ma le komiti, ia e 42,000. Ma e sa i ai foi le discount sa maua mai i le ofisa o le SAB, ia aua foi le faatauina mai o faatotogaina o tatou ofisa. Ia, e avea ia lenei avanoa e fai ai au ma sui o lenei nuu, le itumalo Faleata Nu.4, ia faapea foi le Komiti Faafoe e momoli atu ai le agaga faafetai i lau Afioga i le Tamaitai Minisita o lo o avea nei ma sui foi o le alii Minisita, le Afioga ia Leo Talaki, e tusa ai foi o le tatala aloaia o. mo le tatou faamoemoe i lenei aso. Ia, ma e ua e masani lava lau Afioga Mulipola ma lau Afioga Laauli, o au e le manao lava i mea foi ia e faataamilomilo, e tuusao lava. Ma o le faaaogaina foi o ni seleni uma lava e faamatuuina mai mo le itumalo lenei, o le a lufilufi limalelei ma mautinoa ina ia aoga mo matou tagata, aemaise o le atinaeina o le itumalo e ave i ai le faamuamua. E fesiligia pea ia itumalo i afioga i alii ma faipule o itumalo ia Ale ma Ulu ma ola aiga, faapena foi le alo o le Tuitoga ma ia ona tagofia ai lea e le Komiti ia tulaga o le faaaogaina o seleni nei. O le mea la lea e momoli atu ai le agaga faafetai. Ia alofagia e le Atua soifua manuia o le tatou faigamalo, Afioga Tamaitai Palemia, tatou talosia foi le apulu tofaga ma le fagaefu ma le siga gasegase foi o le tatou Tamaitai Palemia. Ia alofagia e le Atua lona soifua, tuluu ia toe foi mai ma le manuia, ia aua le taitaiga o le tatou Malo. Ia, soifua manuia lau Afioga Tamaitai Minisita o Tupe, lau Afioga Laaulialemalietoa, ia malo lava tauatai, faafetai foi i lau Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ia ua fiafia foi e tatou faatasi ma le Afioga ia Faipule ia Tuuu. Ia pei e silafia e le tatou itumalo, ia pei o maua ma Tuuu lea ua kekekeke nei faapenei ma tofi faipule foi lele o lea pei ua o lea ua i le magoa, o lea ua tuuina atu nei i luma o le Faamasinoga. Ia po o le a le tonu o maua pe ma toe foi mai e faia ma faiga palota, ia po o le a malo le mafinau e aveese le Tulafono faavalevalea lea na fai nei e le Malo lea na fai nei, ia ae ma o ma te independent. Ia agalelei le Atua lau susuga i le faafeagaiga, ia manuteleina le alofa o le Atua. Ia ma ou te valaauina atu lau Afioga i le Tamaitai Minisita, ia e te afio mai e oti le tatou lipini tala aloaia. Ia ma afifio atu ai loa le mamalu foi o le auvalaaulia ma lua afioga, ia se i tagatagai i le ofisa nei. Ia, po o fetaui ma nei tupe e faamatala atu e fai ai le ofisa pe ua tele tupe ae le lava mea la e i ai i totonu, ia po ua laitiiti foi le tupe. Ia agalelei le Atua i lenei taeao. Afio maia lau Afioga i le Tamaitai. Ia ona tatou solo atu ai lea e afio mai le tatou malamoa. Ia, tatou fai lea foi i tulaga o le aso. Ia, malo, faafetai. Ia, lea ua lea ua maliu atu le Afioga i le Minisita mo le otiga o le Lipine. Lea la tuu atu le 5 minute o atu e ala o le vale toe ai le mea puipui ai. Silasila i totonu ona toe maliu mai lea aua le taliga o le sua, ia ma toe fai lea o se matou tala mulimuli. Ou te le i otiina lenei lipine o lenei foi faamoemoe, ia, i le alofa ma le agalelei o le Atua. E matau atu o le 200,000 le vaega muamua lea o le tatou atinae lenei. O lona uiga, ia, o lea o le a tatou see i le isi vaega o le tatou miliona. O le faamaoniga lava ia o le lelei o lona faaaogaina o lenei 200,000 e i lima o le tatou suetusi. Ia, tatalo atu i le tatou itumalo, aemaise foi le afioga i le sui usufono, ia, o le tatou lipoti o le suetusi, o i ina e faamaonia ai le lelei o lona faaaogaina. A o lea la ua maua ma le afioga i le Minisita o Faatoaga, ma te matauina ma asiasiga, le taua foi o lenei galuega. Faamanuia le Atua. What's going on? The doors are opening. Samoa's natural waters are special. Something goes in there, comes out different. We often wonder why. But after generations and generations, I'm telling you, it has always been that way. Of course, things don't always turn out the way you expect. But who's complaining, right? Because these waters are not just special, they make everything better. As for me, this is my natural. Natural Samoa water, the taste of nature in a bottle.